Hola, soy Mamarucia, la creadora del video de la ciudad de Soguipó, que les hablará sobre el sabor de Soguipó este año. Tengo muchos amigos que viajan a la isla de Jeju desde el extranjero y muchos de ellos se preguntan qué tipo de comida comer, así que estoy haciendo un video con la esperanza de que este video sea útil para los extranjeros. Soguipó es famoso no solo por su maravilloso entorno natural, sino también por su deliciosa comida por lo que puede elegir y comer una variedad de alimentos donde quiera que vaya os presentaré por tercera vez siguiendo los videos anteriores. El sabor de Sakepo es pastel de arroz o Megi. tok es un producto especial de la isla de Jeju. El ingrediente principal es la perilla cultivada en la isla de Jeju. Este pastel de arroz se hace amasando y hirviendo perilla en agua hirviendo. Pastel de arroz tradicional de Jeju con una historia y tradición de más de 700 a 800 años. Si visitas la es una comida que debes probar. Se dice que hace mucho tiempo se hacía principalmente con una apariencia de tuna. En estos días se de una manera moderna y se hace principalmente de este forma. Puedes encontrar omeguito en varios sabores en el mercado: de brujos, torta de arroz con umegi de frijoles rojos, torta de arroz con umegi de queso crema, torta de arroz con umegi de castella. En cada casa de omeguito, como el crítico omeguito, venden una variedad de pasteles de arroz umegi. Únicos, por lo que es divertido elegir y comer. Incluso si comes solo un pastel de arroz suave, sedimento y pasta de frijoles rojos, los pasteles de arroz omegi son lo suficientemente buenos para ser tranquilizadores. Es un gran reemplazo de comida así como un postre. Porque no se vende bien en otras regiones excepto en la isla de Shizu, si mucha gente pasa por la isla de Shizu, debes probarlo. También compró mucha para regalos. De todos modos, un tok es dulce y puedes sentir el sabor de Chechu cada vez que lo comes. Si vienes a sogipu, isla de Chechu, te recomiendo que lo pruebes. En el próximo de video, el sabor de sogipu. No te pierdas la introducción de otro alimento. Gracias por ver el video de hoy. Entonces nos vemos de nuevo en el próximo video. Chao.